Maðurinn og hafið. Í raun er hafið hulinn heimur flestum mönnum og fæstir Íslendingar hafa séð þá undra veröld sem býður ef kafað er ofan í sjóin við Ísland. Að vera staddur í miðri marglittu vöðu er engu líkt, einna helst dettur manni í hug bíómyndum annarlegar verur utan úr geimnum. En þetta getur verið varasamt því ef hér eru brennumarglittur á ferðinni, getur sviðið illa undan eitruðum fálmurum þessara sérstöku dýra. Þorskurinn hins vegar hættulaus og merkilega félagslyndur líka. Þetta eins og að vera í dýragarði þar sem ekki bannað að gefa dýrunum. Þorskurinn finnur greinilega lykt af hanskanum og gengur rækilega úr skugga að þarna sé ekki meira að hafa. Hér kemur hins vegar kunnuglegur fugl og hann virðist eiginlega vera fimari hér niðri en á flugi ofansjávar. Æðarfuglin sindur sem selur og kippir sér ekki upp við nærveru kafarans frekar en þorskurinn. Það jafnvel svo að sjá sem æðarblikinn gerir sér vonir bita líka. Vandinn bara sá að kafarinn tekur ekkit eftir honum. Sjónsviðið nefnilega mjög þröngt gegnum kafaragleruun. Þorskurinn var mjög ginnkeyptur fyrir skelfiskinum sem við gáfum honum, en öllu erfiðara reyndist að fá þennan náunga til að bregða á leik. Steinbíturinn mjög seinþreyttur til vandræða og við þurftum að stríða honum lengi áður en hann varð pirraður. En þá varð hann líka mjög pirraður. Hann beit til dæmis í myndavélina. Og í sundfit kafarans. En nú komið nóg, ég farinn. Mér um og ó, ég á sjö börn í sjó og sjö börn á landi, sagði selamóðurinn í þjóðsögunni selshaminn. Ekki vitum við hvort þessi selamóður bregður selshamnum og breytist í konu á hlýjum sumarnóttum. Eitt selabarn á hún þó nýfætt þegar okkur ber að garði. Urtunni leist ekki á blikuna þegar við komum og forðaði sér í sjóinn. Við stóðumst hins vegar ekki fristinguna að stinga saman nefjum við svona agnarlítinn selkóp. Er það ekki það sem dýrin eru vön að gera og kannski við mennirnir líka stundum að stinga saman nefjum? Hvaða fyrirbæri nú þetta? Skrýtin lyktin af honum. Hvar hún mamma eiginlega? Farðu bara. Og allt gott sem endar vel. Kannski ekki að undra að selamóðurinn í þjóðsögunni skildi grípa fyrsta tækifærið til að fara í selshaminn og ofan í sjóinn, þessa undra veröld sem allt í kringum Ísland.